Täna räägin Timur Lenkist, keda Euroopas tuntakse nime all Tamerlan. Ta oli üks kuulsamaid ja kartetumaid vallutajaid Aasia ajaloos ning lõi väga suure impeeriumi Kesk-Aasias 14. sajandil. Timur sündis piirkonnas, mis jääb tänapäeva Usbekistani aladele. Ta ei olnud otsene Džingis Khaani järeltulija, kuid kasutas tema mainet ja traditsioone oma võimu õigustamiseks. Nooruses saadud vigastus jättis ta longama, millest tuli ka tema hüüdnimi. Timur tuli võimule tänu osavale poliitikale ja sõjalisele tugevusele. Ta nimetas end islami kaitsjaks, kuigi tema sõjakäikud olid äärmiselt julmad. Oma impeeriumi keskuseks tegi ta Samarkandi, millest kujunes kultuuri- ja teaduskeskus. Timuri vallutused ulatusid Indiast kuni Vahemereni. Ta purustas Delhi sultanaati ja võitis isegi Osmanite impeeriumi sultani. Tema impeerium oli väga suur, kuid püsis koos peamiselt tema isikliku autoriteedi najal. Timur oli tuntud oma hirmutaktika poolest. Ta lasi tappa tuhandeid inimesi ja ehitas vallutatud linnades hirmu sümbolina koljutest torne. See aitas tal vastupanu vähendada, kuid jättis talle väga verise maine. Huvitaval kombel oli Timur samal ajal ka kultuuri toetaja. Ta lasi ehitada mošeesid ja paleesid ning tõi Samarkandi teadlasi ja kunstnikke. Tema järglased jätkasid seda pärandit, eriti arhitektuuri ja teaduse alal. Timur suri 1405. aastal sõjakäigu ajal Hiina suunas. Pärast tema surma impeerium kiiresti lagunes, sest see ei olnud hästi organiseeritud. Sellest hoolimata peetakse Timuri üheks mõjukamaks ja kartetumaks vallutajaks Aasia ajaloos.